Meeraq ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Hallo. Hej, Kuju. Hej, meeqqat. Issittormiuaqqat aallartippoq. Maaniippugut Kujulu marluulluta. Qanormi ilassisariaaseqarniarluta eqqaamavivillit? Imaaliutta. Aa, imaalluni naggataatigut. Ila, tat, tat. Aa. Atat. Aa. Maalilummi qanoq taamaattartusi ilaa? Aa, uffa maaliluuna, aa, puigoraluarpara. Nå, tassa ullumikkut assigiinngitsunik aamma sammisaqarpugut. Tassa ullumikkut unammisitsiniarpugut. Imaattoq. Bamsiarinnguaq. Issittormiuaqqat taamaallaqqasoq. Ilissi isiginnaartut eqqorsinnaavarsi. Tassa unammisitsiniaratta. Skuffimut ikisaqarpit ilaa? Uffami. Takulaassavara. Ui. Uumasut. Uumasut angisoorujuit. Saana nagguaatsoq. Tunnulissuaq. Nanorlu. Nanu illit ila illortaariusappat qanoq unerpa. Aa. Tassa Kajup ilaqutai. Kaju allarsuaq, taamaattumik kajortuusoq Kaju. Taava nannut qaqortuupput. Taama allaqarput allarsuit immaqa qernernerulaartut ila. Taakku taava soraangi aamma illortaajusaqaangi aamma. Arlaatigut. Aa. Ungasilaartummi. Aa. Nå, kisianni tassa ullumikkut eqquiniaatitsiniarpugut una imaattoq bamse eqqorneqarsinnaavoq. Tassa uumasut angisuut pillugit tusagaqartussaavugut. Ilaatigut nagguaatsoq, tunnulissuaq, nanorlu. Taassumalu saniatigut isiginnaartussaavagut, qanormaa ateqarpa? Miki Mikileraq. Oo, quinassaarpiuk? Mister Brown. Kajuara quinassaarpiuk? Quinattarpa? Illimmi Kaju quinattarpit? Quinatoorujuit. Asuki, misilinikuuiuk? Taava, taava, taava. Aa, quinattarpoq aamma Kaju. Immaqa meeqqat ilissi isiginnaartartut ilai aamma quinattarpusi. Nii. Nå, tassa ilanngutassiaq. Aa, Miki Mikileraq. Miki Mikileraq aamma takusussaavarput ullumikkut. Ja, Miki Mikileraq. Ullumikkut aamma suna ima takussavaa. Kingullermik ila inguttammi naapitaqarami. So. Kisianni massakkut ilanngutassiaq uumasunut angisuunut tunngasoq tusarnaassavarput. Taava malinnaaqqeqqinnaassuusi. Ja, nagguaatsoq. Malinnaaqqeqqinnaassuusi tassa eqquiniaanissamut apeqqut imaassagami: Uumasunik taakkunani sorleq immamiippa? Pissanganaq ilaa. Malinnaalluarniarisi. Uumasut nunarsuatsinni assigiinngitsorpassuupput. Ilai mikisuaraapput ilaallu angisoorujuullutik. Ullumikkullu uumasunik anginerpaat eqqartussavakka. Uumasunilu anginerpaaq immami uumasuuvoq. Tassaallunilu Tunnulissuaq. Tunnulissuaq 30 meterit missaanik takissuseqalersinnaasarpoq. Assigiinnarpaa bussit pingasut tunnuleriittut. 200 tonsinilu oqimaatsigilersinnaalluni. Tassa 200.000 kiilusut assigiinnarpaa bussit 15-it oqimaassusaat. Tunnulissuaq angingaarmat uummataa biilitulli oqimaatsigaaq. Immami uumasuuvoq. Angisoorujussuugaluarlunilu nerisartagai mikisuaraapput. Tassami raajanik nerisarpoq. Alliartorniaruni qaalerniarunilu annertoorujussuarmik nerisariaqartarpoq. Ullormullu 4 tonsit nerisarpai. Assigiinnarpaalu nagguaatsup oqimaassusaa. Tunnulissuaq soqqaqarpoq. Taakku qaniata iluaniipput. Tassami uagutsitulli kiguteqanngilaq. Soqqai kukitulli ipput. Taakkulu neriniaraangami atortarpai. Imeq qaniminiittoq aniatissinnaasarpaa soqqani atorlugit. Taamaalilluni raajat qanianiit anianeq ajorput. Tunnulissuaq ukiuni 90-ini uumasinnaasarpoq. Maannakkulli nunami anginerpaaq tassaavoq nagguaatsoq. Nagguaatsut assigiinngitsuupput, apeqqutaalluni sumi uumanersut. Nagguaatsoqarpoq Asiaminngaanneersoq, taavalu Afrikaminngaanneersoq. Taakku assigiinngissuteqalaarput, soorlu Afrikameersoq angineruvoq. Siutaata ilusai allaanerupput, Asiaminngaanneertullu nagguaatsut ilaannai tuugaaqarput. Nagguaatsoq 3 meterit sinnerlugit angitiginngilersinnaasarpoq. 6 tonsinilu oqimaatsigilersinnaalluni. Assigiinnarpaa biilit sisamat oqimaassusaat. Nagguaatsoq tuugaaqarpoq marlunnik, sisamanillu kiguteqarluni qanimini. Kigutai nungullariartortarput, ukiullu qulit ingerlaneranni katakkiartortarlutik. Nungullariartorneranni kigutinik nutaanik alliartortoqartarpoq. Taamaaliortarnerlu arfinileriaq pisarluni inuunerani. Taava nutaanik kigutitaartarpoq. Nagguaatsup sorlussuaqarpoq, taannalu assigiinngitsunut atortarpaa. Neriniaraangami tigusissutitut atorsinnaasarpaa, imaluunniit allamik nunamik tigusaqarniaraangami. Sorlussua nukittoorujuuvoq, tassami 350 kilo tungaanut oqimaassusilik kivissinnaavaa. Maannakkullu uumasuni neqituumasuni anginerpaaq tassaavoq nanoq. Nanoq Issittumi tamarmi uumasuuvoq. Aamma Kalaallit Nunaata kitaani Tunumilu. Nannut immami sikusartumiittaramik imaani miluumasunut ilaasutut isigineqartarput. Kalaallit Nunaanni nanoqatigiikkuutaat sisamaapput. Tunumi, Kane Basinimi, Baffinbugtimi aamma Davis Strædemi. Naatsorsuutigineqarpoq Issittoq tamakkerlugu nannut 20.000-it missilioraat. Nannup amia meqqulik issusooq sungarpalulluni qaqortuuvoq. Amiata qaava qernertuulluni. Meqqui torsoqimmata amia imermik pitarneqarsinnaanngilaq. Siulliivi angisuut nalussutigisagai aamma meqqoqarput. Nanoq silarsuarmi nannut anginersaraat. Nannup nerisarai miluumasut imarmiut pingaartumik natsiit, aalisakkat, timmissat, naasut aamma silut. Takissusia 330 centimeter tikissinnaasarpaa. Oqimaassusaalu 200 kilomiit 400 kilomut. Angutivissap oqimaassusaa 500 kilomiit 1000 kilo tungaanut. Nanoq arnaviaq piaraalu marluk pingasuugaangamik taaneqartarput pingajoqqat. Maannalu saqqummiutereerpakka uumasuni anginerpaat. Wow. Tassa massakkut takusinnaavarsi Kaju peqanngilaq. Tassa Kaju uumasut takullugit alakkarusuummeramigit sukkaannaq anipallakkami. Kisianni malinnaaqqaqqinnaarpisi. Tassa eqquiniaatitsisussaagatta. Apeqqullu imaappoq. Uumasunik taakkunani sorleq immamiippa? Issi A taamaallakkussi eqqoriassuarsi tunnulissuaq immamiittoq. Issi B eqqoriarussiuk taava nagguaatsoq. Issi C taava eqqoriassuarsi nanoq. Tassa 1717-imut SMS-ersinnaavusi. SMS-erneq ataaseq 5 kroneqarpoq. Taavalu quleriarlusi SMS-ersinnaallusi. Anna-Mari takunngiusaaringa. Qanian? Tassa eqquiniaanissamut taakkunani uumasuni sorleq immamiippa? Issi A tunnulissuaq, issi B nagguaatsoq, taavalu issi C nanoq. Tassa 1717-imut SMS-erlusi. Tassani paasisinnaavarsi, ilimanut eqqoriarsinnaavarsi, eqqugassarlu bamse imaattoq. Hej, Mari. Wow, hej. Tusaavara eqquiniaatitsisutit. Ja. Tassa Kaju, wow. Kaju aasiit maanngaassigami kanunga skuffimut ilillugu uku. Aa, taakkua, takkula. Uu, nanoq. Ja. Kajumaa ilaqutarilaartarpai ila nannut. Ja. Kajumaa ila allarsuugami. Ja. Oj. Tassa uku pillugit ilanngutassiaqarami. Uu. Taava eqquiniaatitsiniartugut sorleq immamiittarnersoq. Ai. Sorlermita immamiittarpa? Ja. Hi, Mister Brown. Ajunngi. Kaju, susoq? Kaju una ilanngutassiarnermut isiginnaaratsigu. Taava Kaju uumasunnguit takorusuleriasaaramigit. Isiginnaarassi. Suu. Wow. Taava tassa oqarpoq. Samunga qaqqap qaavanukariarluni uumasunik marseriartorniarluni. Aa, Kajupajuk. Ila. Oj. Kisianni aamma ilimanaq oqilasoorujussuusoq. Ila. Ila. Aamma Kaju nakuarujuugami. Ila. Nakuarsuaq. Eqqaamaviuk aamma aavariaqatigigakku Kaju, imaluunniit, ija, tuttunniaqatigigakku. Ija. Uanga qasorsuartunga Kaju qasunngiivittoq. Kaju pisussuataarluni. Taavalu naamasaatigaluni immaqa erniinnannguaq uumasut ujakkani nanissavai. Ila. Ila. Suumita ila takussua. Ila. Immaqa ippernaat. Oo. Oo. Taava Marillit ukunani uumasuni soorlu nannut takunikuuiuk? Nannumik takunikuuiuk? Danmarkimi uumasuusivimmi takunikuuvunga. Illimmi? Aamma taamaallaat Danmarkimi uumasuusivimmi. Taava videot, inuit ikkussimasaat, nammineq takusimasatik videoliareriarlugit ikkuttaramikku ilaannikkut arlaannut nittartakkatigut taava tamakku aamma takunikuuakka. Ila. Taava kisianni nagguaatsut, tassami bingortitamiippugut tassami. Silamiippugut, orpippassuarmiilluta. Kisianni taakku nagguaatsut pigineqartut. Aap. Malaysiami takunikuuakka. Wow. Taavalu orpippassuarniikkatta kiattumi nagguaatsoqartarami. Aap. Pisunnitsinni takunngilagut nagguaatsunik, nujuartunik. Kisianni nagguaattuanaa takuvugut. Taava angisoorujussuaq. Puuha. Taava uku uumasut. Tamarmik Kalaallit Nunaanni uumasuusarpat? Ii, nagguaatsut minillugu. Ila. Ima nagguaatsoq qiulissagaluarpoq. Ila. Immaqa taava atisalerlugu Kalaallit Nunaanniissinnaavoq. Immaqalu kiliffaqartarnikoq. Mammutsit tamakkua. Agguaatsuttut isikkullit, neqqullit. Ilumut. Ilaa. Tassa taakku taama. Issittumut tulluarunartorujuugamik. Immaqa suli Kalaallit Nunaanni inoqalinngikkallarmat. Ilaa. Istid. Ja. Ja. Qanoq, siku. Sikungaatsiarnikuugallarmat. Ja. Nunarsuarput nillernerugallarmat. Ja. Nå, aamma massakkut tassa allamik isiginnaartussaavugut. Oo, suna? Miki Mikileraq takulaartussaavarput. Oo, Miki Mikileraq. Qarlortartaravit? Aali nalugiga. Pisariiqqammerpara. Sunaana? Unialu qarlortartoq. Ertusarniik. Qarlortaaguna aamma pikkunaattuusoq. Unialu kammagiviuk? Tikeeraq Unialu pinnguaqatigivaa. Tikeeraq Unialu pinnguaqatigivaa. Tikeeraq Unialu pinnguaqatigivaa. Qaa tassa. Tikeeraq Unialu pinnguaqatigivaa. Tikeeraq Unialu pinnguaqatigivaa. Tikeeraq Unialu pinnguaqatigivaa. Tikeeraq Unialu pinnguaqatigivaa. Pinnguaqatiginngilara. Tigivaa. Qarlortarnerit tusarneq. Kisimiillunga sungiusarusuppunga. Sungiusaallaqqingarit tusaarusuppakkit. Pinnguarta. Oqarputit Unialunnik pinnguaqateqartarnak. Oqaatigiinnarpara. Kisiannimi oqarputit. Allanngortinneqarsinnaanngilaq. Oqaasissaqarpunga. Unialummi pinnguaqateqartarpunga. Kammagaara aamma. Nipitunngaaruisiutikkaanniarilerpakka. Qaqqajup nuukassaagut. Aap, ajunngilarmi. Qaqqajunnami takusaqarnikuuvunga ujarak tungujortuinnaq. Tungujortoq? Aappi qillalaartoq. Immaqa erlinnartoq. Ilumut. Miki Mikileraq. Taava angisuunngoruni qiterlinngussua. Ila anginerugami qiterleq. Aa, ii, Mikileraq. Imaluunniit millissava taava eqeqqunngorluni? Miki Eqeqqu. Hov. Inulliaasiit. Kajumaajuna sumukartoq? Samuga qaqqamut. Aa. Oj, sumummi takillippa? Immaqa ila apuutereerpoq. Immaqa uumasarpassuit oqaloqatigivai. Ila. Immaqa imaappoq. Hej. Aa. Næ, isussuunnartarpoq. Aa, ila. Taava immaqa imaassuatarpoq. Ila. Ila. Kajumita taava soorlu, ila uunga kammagivaatigut. Aamma Kajuara kammagivaa. Aamma kammagilernikuuai taakku pinngortitaq paarsisui. Pinngortitaq paarsisui. Uumasunimmit allanut kammaqarnerluni. Immaqa pinngortitaq paarsisui naapissavai. Ilami pinngortitami paarsisuugamik. Taava immaqa imaassappoq: Aajuna Kaju, alakkartigu. Ila. Ila. Immaqa Kaju ikiuutaasarpoq. Taamaammat pikkoritsigisoq ila. Immaqa Kaju piginnaaneqarpoq nalusatsinnik. Sunamita. Immaqa. Imaassinnaavoq aperisinnaanngipput tulliani maaneeqatigilerutsigu. Oo. Ila. Qanormita, ii, qanormita piginnaaneqarpa Kaju? Immaqa spioniuvoq. Oo. Nå, kisianni eqqaamallugu imaattumik eqquisinnaavusi. Tassa 1717-imut SMS-erlusi. Uumasuni suna immamiittarpa? Issi A tunnulissuaq, issi B nagguaatsoq, taavalu issi C nanoq. Tassa 1717-imut SMS-erlusi. SMS-erneq ataaseq 5 kroneqarpoq. Quleriarlusi SMS-ersinnaavusi. Taavalu marluk makitaajumaarput. Tassa imaattumik bamsimik eqquisinnaavusi. Pissanganaq. Ja. Kikkummita eqquissappat? Suu, una bamsi allaqqavoq uani Issittormiuaqqat. Issittormiuaqqat. Ala. Guitarerneruna tassa ilinniarujooriga. Usi takullugu kingullermik ilinniartutsi. Ja. Tassa guitarerneruna aamma ilinniarujoorakku. Ila. Ja. Taava eqqarsarpunga ullut arlaanni guitariutigalunga erinarsortalerumaarlunga. Wow. Immannguaq. Assuunngitsoq. Eqqissiivillunga. Ja. Ja. Torrak. Nå, Issittormiuaqqat aamma tassa naanialissagami. Ja. Uanga sungiusarialerpunga. Ah, okay. Uanga perlilerama neriniarpunga. Imaammat Kaju apuukkuni perlilissagunnarsissuit ila. Ila. Upaatilaarumaarpara ajunngilaq. Ja. Nå, meeqqat. Meeqqat. Takuss. Bye. Bye.